Уӕ райсомтӕ хорз ӕмӕ уал амондджын бонтӕ кӕнӕт! Абон у дыццӕг дыууын фарӕстӕм июль уӕлдӕфы температурӕ зӕгъынц уыдзӕн 32 градусы. Гъе уый дын гъе! Сӕрд йӕ тӕккӕ тӕмӕны басыд. Адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты хъарм бонтӕм ӕмӕ сӕ хур дӕр раст цыма хъусгӕ фӕкодта, афтӕ рауад. Фӕлӕ кӕд сӕрдыл цин кӕнӕм, уӕддӕр хъуамӕ нӕхи хъахъхъӕнӕм. Ӕцӕгӕйдӕр, фыццаджыдӕр уӕхи хурмӕ ма басудзут. Пайда кӕнут сӕрмагонд кремтӕй. Дыккаджы та ӕркӕсут уӕ уӕлӕдарӕсмӕ хъуамӕ уа, улӕфгӕ цы хъуымац кӕны, ахӕмӕй конд. Уӕ сывӕллӕттӕн та уӕлдайдӕр. Ӕстӕй ма уӕ сӕртыл дарут рог худтӕ. Бирӕтӕ уымӕй ӕфсӕрмы фӕкӕнынц, фӕлӕ хӕрз зӕгъӕлы. Адӕймаджы хур куы ныццӕва, уӕд дзы ӕфсӕрмиагӕй ницуал уыдзӕн. Ӕстӕй фылдӕр уӕхи аууонмӕ ӕлвасут. Ӕцӕгӕйдӕр дӕр цымӕй адӕм уӕлдай тынг агурынц аууон бынӕттӕ. Фӕлӕ чи куывта, уыдоны ныхӕстӕ уӕларвмӕ фехъуыстысты, абон синоптиктӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, ранӕй-рӕтты кӕй рауардзӕн. Никуы хъуыды кодтон ӕмӕ къӕвдаджын бонтӕм бӕлджынӕн гъе уый. Зӕрдӕ дарын уыцы ранӕй-рӕттӕм Дзӕуджыхъӕу дӕр кӕй бахауджынис, гъе уый. Уымӕй дын ницы ныфсытӕ бавӕрдзынӕн, зонын ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ та ацы райсом дӕр нӕ студийы хъӕлдзӕгӕй кӕй арвитдзыстӕм. Иууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Уӕдӕ райдайӕм нӕ равдыст. Райдайӕм. Ацы бон 1963 азы авиацийы историйы ӕрцыдис тынг ахсджиаг цау. Хӕдтӕхӕг Ту-134 акодта йӕ фыццаг уӕларвон балц. Уый уыд ӕцӕг циндзинад, ӕнхъӕлмӕ йӕм кастысты раст ӕхсайӕм азтӕй. О, Идар, раст уыцы аз Андрей Туполев йӕ къордимӕ сарӕзта хӕдтӕхӕджы проект. Ацы хӕдтӕхӕг уыд алкӕмӕн дӕр зындгонд Советон Цӕдисы. Куыддӕр-иу адӕм уӕларвӕй ӕхситт айхъуыстой, афтӕ-иу бамбӕрстой Ту-134 кӕй фӕтӕхы. Уыцы ӕхситты тыххӕй хӕдтӕхӕгыл адӕмон ном дӕр ма сӕвӕрдтой, зӕгъгӕ, свисток. Ӕвӕдза, цы диссаг у, кӕддӕр раст ацы бон цас ахсджиаг цаутӕ ӕрцыдис. Зӕгъӕм, 2010 азы та дыууын фарастӕм июлы снысан кодтой Тигры ӕппӕтадӕмон бон. Кӕс-ма, Идар, куыддӕр тигр загътай, афтӕ цыма циркы хабӕрттӕ мӕ цӕстытыл ауадысты, нӕ? Ӕмӕ нӕ уазӕг кӕд тигртимӕ никуы архайдта, уӕддӕр цирчы сусӕгдзинӕдтӕ зоны нӕ уазӕгтау Танделаты Олег дӕ райсом хорз. Райсом хорз, Олег. Тынг ӕхсызгон нын у, абон нӕ студийы уазӕг кӕй дӕ. Бузныг, бузныг. Цымӕ афӕрсӕм нӕ, уӕдӕ цирчы архайӕг 35 азы фӕкуыстай, ныртӕккӕ нӕ кусыс, ууыл аныхас кӕндзыстӕм. Ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ дисциплинӕ кӕй хонынц, нӕ, уый уӕллоз ӕвӕрд у. Куыд райдайыс дӕ райсом ды? Куыд райдам, алкӕй райсом дӕр хорзат, ӕппӕты сӕрыбон дӕр бирӕ уат. Бӕхтимӕ зын кусӕн у, иу ныхас ӕз бӕхтимӕ кусын. Ӕмӕ херын дӕр алы райсом дӕр мӕ телефоны дӕр мӕнӕ куыд зӕгъон, бӕхы къомӕн, бӕхы къом ис. О, ӕмӕ алы райсом дӕр куыд райдайӕм, куыд ын зӕгъон, ерын ӕнкъард кӕнын мӕ нӕ куыстӕй. Мӕ хистӕр фырт ерын циркы ис. Мӕ бӕхтимӕ уым ис. О, ерын бӕхӕн дӕр ис ахӕм возрастӕй хонын, асмӕ гӕсгӕ у. О, мӕ ахӕм бӕхтимӕ фӕкуыстон, фондзмӕ ссӕдз азы фӕкуыстон, уже мӕ бӕхтӕн дӕр сӕ возрастмӕ гӕсгӕ сӕ пенсимӕ арвитын. О, уый тыххӕй мӕ аренӕйы куыст зӕронд бӕхӕн зын у, йӕ сӕр зилын райдайы, фӕкӕлын дӕр зоны. О, ер мӕнӕ адӕймагӕн куыд у йын циркы пенси мосӕн 15 аз хъуамӕ бакусай, мӕсте пенси асӕу. Уый тыххӕй мӕ зын куыст у. О, ӕрмӕст аренӕйы куыст уый фӕстӕ ма бирӕ куыстӕй бӕхы хъуамӕ йемӕ фӕрасбосы, хъуамӕ йӕ улӕфт ӕрсӕуа, хъуамӕ хъуамӕ ныссӕрфай, хъуамӕ ныссыгъдӕг кӕна бирӕ хабӕрттӕ уым. Мӕ 15 азы куы уӕд адӕймаг асӕуы пенсийы. Бӕхтӕ куыд загътай, цал азы хъуамӕ бакуса пенсимӕ кӕд рацӕуы? Пенсийы. Уый алы бӕхӕн дӕр йӕхи. Ну, алы, алы бӕхӕн дӕр йӕхи структурӕ, алы бӕхӕн дӕр йӕхи. Ис ахадӕндзинӕдтӕй. Афтӕ дӕр мӕ зӕгъын, ӕмӕ мын адӕймаг куыд у, есть уырыссагӕй зӕгъон, есть талантлив, есть бездарный. Бӕхтӕн дӕр афтӕ сты. Сӕгӕй афтӕ у. Мадам, ӕнӕуи кӕд фӕзындис цымыдис цирчы кусынмӕ, бӕхты кӕд бауарзтай, цы дӕ сразӕнгард кодта, ӕви? Куыдӕй зӕгъон, ӕз гыццылӕрын ма ерын хъӕуы схъомыл дӕ, сунджи схъомыл дӕ, мӕ мӕ фыд куыстон бӕхтыл. Мӕ гыццылӕй, гыццылӕй базыдтон бӕх чи у, фос чи у. Сахат цирк кӕм федтон, мӕнӕ шапито ссыди, мӕнӕ ам дӕлӕ чугунный мосты бын йӕм шапито сӕвӕрдтой. Мӕ мӕнӕ мотоциклтӕ куы зылдысты, долӕй бынӕй райдта зилы, зилы, мӕ стемӕ дӕр тӕккӕ раз зилы мотоцикл. Мӕ хау федтон Алибег рухсагад, висед мӕ зӕвӕхӕсӕрут Алибеге урс бӕхыл куыд росыди. Мӕ раздӕр уыди опилочный, мӕн опилкӕ уыди, арена опилкӕ уыди. Мӕ хай мӕ зӕр фӕростозын сыди хеват. Мӕ мамӕ фыдыфсымӕр бакодта циркмӕ мӕ уый куы федтон бӕхтыл, мӕ дын афтӕ зӕгъын, Тембол хуынди, уый сын зӕххӕй нал уый удгас. Мӕ зын Тембол ӕз циркы кусджынӕн. Мӕ мам афтӕ бакасти, мӕ мӕ сӕстӕ куы федта, зӕгъай, нал лӕуджи цирк. Мӕ мӕн куыд загъта, изонут, томай куы уӕд ӕй нал фенджыстӕн. Цирк ахӕм куыст у, мӕ расы-басы хъомӕ кӕнай. Азгай. Может, ты дом уже... Ирыстонмӕ нал На, ты дом уже не пойдешь в цирк, и том дом ты уже дынджыр Цал азы дыл цыди, куы бахаудтӕ ды циркмӕ? Ӕз Шолозно седи залоны кафтта фыццаг, службӕ акодтон, ӕз училище искусства ахуыр кодтон, стерсыдтӕн, ансамбль акафтан Алланы иуазмӕ, иумӕ абоны хуызӕн хъуыды кӕнын, хо. Сте ам Хъантемыратӕ уыдысты Францийы, Мерседесты отпускы, ам нӕхимӕ мӕ куыста уӕды рӕстӕджы ме фсымӕр Хадарцаты Тамик, уый дӕр нал иудгас, нал ясы ӕвӕдӕн. Мӕ мын ныр башинан Аллам мӕм нафта, циркмӕ дӕ нӕ фӕнды, мӕ куы нӕ фӕнды. Мӕхӕдӕг сын размовтӕ кодта, давай циркмӕ ашӕм, ашӕм. Ашӕттӕн. Кӕцы алчӕмӕн дӕр вӕччыгӕн йӕхи рӕстӕг ис ӕмӕ дӕ куы рдомдта амонд, уӕд гъеуӕд басыдтӕ. Ой, дӕр. Фарста? Зӕгъай. На, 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 дӕхӕдӕг. Бацындыл, на, на, на. Цыма йе диссаг фӕкӕсы. Ӕдзух циркыл куы ахъуыды кӕны, бӕхты кой уӕд ирон фӕсивӕд арӕх уыимӕ дын Тугъанатӕ нӕ, уыимӕ дын Хъантемыратӕ, Танделатӕ. Ӕмӕ цыма ирон адӕймаг афтӕ бӕхимӕ ӕмхиц цӕмӕ у, зӕгъӕм, кӕцыдӕр миниуджытӕ сын баиу вӕййынц ӕви уарзондзинад. Диссаг у, диссаг, рост Цӕмӕ, цӕмӕ? Се хсӕн фылдӕр цыдӕр бастдзинад. Ахадындзинӕдтӕ, нӕ? Рост форста мӕм радта. Ӕви ын афтӕ бадын искуы мӕнӕ зрители бӕстӕ искуы циркы бадын мӕ бӕхтӕ росысты кусынмӕ. Уӕд Ерын куыд уый фӕсивӕд агурынц, кӕм фылдӕр бакусын, кӕм фылдӕр мӕ фидынц мӕ Ирыстоны фӕсивӕд дӕр, ну, уым акусын, уым дӕр акусын, мӕ кӕм фылдӕр фидын, уырдӕм сӕ фхӕргӕ дӕр сӕ нӕ кӕнӕм адӕмаг йӕ сӕрд аразынмӕ хъавы, кӕй бинонтӕ кӕнын хъӕуы, ӕмӕ афтӕ куы кусы ӕртӕ лӕппуйы аренӕйы, уӕддӕр ӕз фенджынӕн бабзонджы ирон лӕппуйы йӕ къухахаст, йӕ мид, йӕ удыхъӕд. Йӕ бакаст. Уӕддӕр ирон лӕг, йӕ бакаст. Ерын мӕнӕн афтӕ куы кусӕм, уӕд афтӕ Олег, шоладем огдом кусу, афтӕ дом дам кӕсы, мӕнӕ шофынтӕ лӕппуйы кусын, ныфсхаст сты. Зӕйзонӕн цирк иу бынат нӕ фӕбады, нӕ? Дӕр мӕн дӕр горӕттӕм сӕуы, кӕм адӕймагӕн ис бинонтӕ дӕр, ӕмӕ уыдон куыд ис гӕнӕн баиу кӕнын, кӕд цирк дӕр дӕ сӕрдахсы сӕйраг бынат, стӕй бинонтӕ дӕр. Мӕ бинойнагӕн йӕ ном Зӕлинӕ. Кумситӕй, Кумситӕй. Саламтӕ нырвитӕм Зӕлинӕ, саламтӕ. Ацы студийы дӕр уыди? Уыди мӕ сылгоймаг ын куыд у государ, мӕ куыд ӕз уырыссаг государство в государстве ерын, уым шал ирон фӕсивӕд мӕм куыста, ӕмӕ Зӕлинӕтӕ сын моды хуызон дӕр уыди, мӕ сын хойы хуызон дӕр уыди. Мӕ ус кӕмдӕр гыццыл йеддӕр уыдтӕн. Адӕмӕй домдтон, ма раджы кӕн, домаг, уӕд ӕндӕр дисциплинӕ куы нӕ уӕд ницы ницы рауади. Мӕ мавши дисциплинӕ та базади рухсагад мӕ хицауӕй Ирибег Хъантемиратӕй. Ирибег дисциплинӕ. Ӕмӕ Зӕлинӕ сӕнет кодта фӕлмӕн ныхӕстӕй ракодта, ма йӕм хъыг кӕнут, ӕндӕр гӕнӕн нӕй, афтӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй размӕ Психолог уыди Мӕ Залина сӕ дарӕс дӕр исын сыгъдӕг кодта, иту дӕр исын кодта, хӕйнаг дӕр исын сарӕзта. Йе кӕм иу рӕстӕджы нын телевиденийы радиойы передачӕ мӕн фарста уырыссагау мӕн фарста Олегырт, Вы, говорит, не скучаете по осетинским пирогам? Мазан, мои пироги со мной едут. Мадам, как? Мазан, мобильный зан, орозы. Мадам, как это удивительно. Мазан, ер мӕнӕ ивӕйутӕ, квартира уӕй кӕныс, на, сӕ хӕдзар уӕй кӕныс, ма. Надо. Переход, уырыссагау зӕгъӕм переход, нӕ? Мӕ мах та къуырийӕ-къуыримӕ сӕвӕм фӕндагыл. Иу къуыри бакуыстам ӕмӕ та ӕртымбыл кӕнын хъӕуы дзаумӕттӕ, бӕхты. Уый тынг зын у. У тынг зын у. Уымӕ сылгоймагӕн дӕр бирӕ куыст. Йе Зӕлинӕ куы нӕ уыдаид, уӕд мӕнӕн тынг зын уыд. Йе нӕхъӕн бонды куысты дӕм ӕрбаст ӕмӕ хъарм ӕрбаст ӕмӕ уый саргъ у. Йе нохӕн бынат, уый радтой уый хӕтты дӕр ссыдыстӕм, йе нӕ гостиницӕйы хонын, уый куыд ӕй хонын, сӕрӕн бынат. Мӕ босыдтӕн мӕ нӕ вин куыд мӕ зӕлин Уавӕртӕ дзы. Зӕлин мын афтӕ, ошумӕ дам, орошы бошёга горӕты фунт сахаты, мӕ дам фунт сахаты васта, мӕ куы бастай душ квартира, нал базыдтон. Ӕрдамондджын адӕймаг дӕ. Уый дӕр ма зонын, мӕ дӕ бинойнаг сымахимӕ дӕр мӕнӕ уӕ номерӕй афтӕ схонӕм, нӕ? Уым дӕр архайдта. Сӕрмӕт мӕ номер. Сӕрмӕт хуыйны, нӕ? Куыд артисткӕ афтӕ дӕр архайдта. Кӕд ӕмӕ Уӕрӕсейы къуымты тыххӕй дзурӕм, бирӕ ды уыдтӕ гастрольтӕ афтӕ дардыл, уӕд ма иу хъусынгӕнинаг. Уӕрӕсе адӕмон къӕлиндармӕ гӕсгӕ абон у Афиногенов день. Кӕсут, Машӕ зоны ашы дзӕбӕх чызг. Маша нысан кӕны. Ныртӕккӕ дын ӕй радзурдзынӕн идар, фӕлӕ уый ӕз нӕ зонын, фӕлӕ интернет у зондджын, нысантӕ кӕны хорздзӕутты рӕстӕг. Уӕрӕсейы-иу карджын адӕм ацы бон афтӕ дзырдтой: «Лето перешагнуло свой знойный возраст». Кӕнӕ та птицы в Афиногенов день не поют, поскольку осень ждут. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр дыууын фарӕстӕм июля-иу ӕрдз ивын райдыдта. Бонӕй-бонмӕ-иу температурӕ дӕр хауын райдыдта. Иу ныхасӕй хурбонтӕй мауал тыхсут, тагъд фӕуыдзысты. Нӕ равдыст дӕр цалынмӕ нӕ фӕцис, мӕ уымӕй спайда кӕнын хъӕуы. Куыдӕй? Ӕмӕ? Нӕ рубрикӕйы руаджы. Дӕ райсом хорз, Сергей. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Райсом хорз нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ сымах дӕр. Абон та дӕм ногӕй дзӕгъӕлы не рцыдтӕн, уымӕн мӕм зӕрдӕ бавӕрдтай, зӕгъгӕ дӕр радзурдзынӕн ныр та иннӕ дидинӕджы тыххӕй. Фӕлӕ дидинӕджы рагагъоммӕ уал дӕ зӕм бафӕрсон, ацы куыст куыд райдыдтай кӕнын, уый тыххӕй. Ацы куыст мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уарзын дидинджытимӕ архайын. Скъолайы нын уыдис биологимӕ ботаникӕйӕ и фӕстӕ ахуыргӕнӕг сылгоймаг. Мӕ афтӕ адджын ныхас кодта, афтӕ, афтӕ мӕ мӕ зӕрдӕйы зынг ссыгъта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ куыддӕр ма йӕ ныхӕсты фӕстӕ бауарзтон дидинджытимӕ кусын. Ахуырад дӕр дын уыимӕ баст у, мӕнӕ дидинджытимӕ баст ма афтӕ дарддӕр. Мӕ дын ӕмбарӕм, ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг ӕртӕккӕ уынӕм, цас дидинджытӕ дӕм ис, уый бирӕ уарзыс дӕ куыст, фӕлӕ афтӕ никуы уыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ бафӕлладтӕн, мӕнӕ хӕдз дидинӕгӕй мӕ бон нал у, стыхсын мӕ кодта, нал мӕ хъӕуы мӕнӕ ацы куыст. О, куы нӕ вӕййы, адӕймаг цалмӕ семӕ иумиаг ӕвзаг не ссары, уӕдмӕ зын вӕййы. Ерын мӕнӕ айдӕр чи у, тӕккӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм гортензи, нӕ? Ӕнцон архайд нӕу, фӕлӕ йӕ куы базонай йӕ рахӕцӕнтӕ, уӕд уый фӕстӕ ӕнцон у. Алы дидинӕгӕн дӕр ис йӕхи рахӕцӕнтӕ, ӕмӕ сӕ адӕймаг куы базоны, уӕд уый фӕстӕ ӕнцон вӕййы. Фӕлӕ фыццаг иу хосы нӕ бӕззы, иннӕйы нӕ бӕззы, бирӕ дон нӕ уарзы, уарзы, цӕмӕй йӕ зӕхх уа туаггонд. Афтӕ дарддӕр мӕ иу лӕг ратыхсы ӕмӕ фӕзӕгъы, ницуал мӕ фӕхъӕуы, нӕ? Фӕлӕ та адӕймаг куы базоны семӕ архайын, уӕд зӕрдӕйы зынг та ногӕй ссудзы, мӕ та райдайын семӕ ногӕй архайын хъӕлдзӕгӕй. Гъер афтӕ никуы уыди, зӕгъгӕ, мӕнӕ ӕрдӕбон дӕр мӕ куы дзырдтам, ома фос чи дары, уый дзуры йӕ фосимӕ. О, фостӕм не сурдзӕн фӕстӕмӕ, адӕймаг дӕм куыд сура, фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзи ӕмбарынц. Уӕд дидинджытимӕ дӕр ныхасгӕнӕн ис? Иу цалдӕр боны хӕдзары куы нӕ вӕййын, уӕд сӕ кӕй зӕгъын хъӕуы рымысынмӕ ӕрбацӕуын сӕ фӕхъхъаутӕ фӕкӕнын, зӕгъын, йӕ гыццыл низты йӕ фӕхъхъау, теттӕ. Мӕ сын фенцондӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн дидинӕг. Мӕнӕ фенцондӕр адонӕн нӕ зонын. Ома сын цас лӕгъздӕр уай, уыйас хуыздӕр у, нӕ? Уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбара, исимӕ уӕзданӕй куы архайай, уӕд ёй. Махер мӕнӕ ныртӕккӕ нӕм цы дидинӕг ис, уыимӕ цас уӕзданӕй архайдзыстӕм? Ныртӕккӕ не гыццыл йӕ хабӕртты рахъӕр кӕндзынӕн. Иду гыццыл, куыд ӕй фӕзӕгъынц, зындзырд сылгоймаг. Мӕн ӕмбарын хъӕуы кӕцӕй нӕм ӕрхӕццӕ и, куыд у, цы у, уыдӕттӕ мӕ фӕнды зӕгъын. Ерын гортензи, гортензи йӕ зонадон ном у макрофила. Макрофила та нысан кӕны фӕтӕн сыф. Йӕ сыф у фӕтӕн. Мӕ уарзы аууон бынӕттӕ, хур нӕ фӕразы. Мӕнӕ кӕс, гыццыл хур дӕр ыл куы андзӕвой, уӕд йӕ сыф. Федтат мӕнӕ телевизормӕ кӕсджытӕ нӕй хурмӕ ӕппындӕр дарӕн, уӕд мын асудздзӕн. Уымӕ гӕсгӕ базары, зӕгъӕм, исчи лхӕны зынаргъ ӕмбӕлтты. Ацы гортензи, уӕд ӕй хъуамӕ зонат. Ерын бирӕтӕ йӕ нӕ фӕзонынц, уӕйгӕнджытӕй дӕр цавӕр гортензи у. Мӕ сын фӕзӕгъынц хурмӕ ныссадзи фӕстӕ, мӕн фӕфыссӕн Сергей мӕн ӕмӕ гортензи фесӕфти, амарди мын, басыгъди мын. Ай зӕгъын, ауон ныссадзут хурмӕ цӕмӕн сывӕрдта, тӕригъӕд нӕ уыди. Уӕдӕ ма кӕсаг донӕй сисмӕ хурмӕ сывӕр амӕн дӕр йӕ хабар афтӕ у. Йӕ грекъаг ныхас у гидрангия, нӕ? Грекъаг нӕ, фӕлӕ латинаг. О, мӕ гидра нон, дон, ома дон уарзы, дондзаст бынӕттӕ уарзы. Мӕ кӕмдӕриддӕр у аууон бынат, дон бирӕ кӕм вӕййы, уым йӕхи дзӕбӕх хаты. Стӕй ӕмбарын хъӕуы, уарзы туагдзӕф зӕхх, уымӕ гӕсгӕ фӕхъӕуы йӕ нӕлхӕнын йӕхи хъацӕнтӕ, вӕййы фыст удобрение для гортензии мыльёй кӕн. Кӕд йӕ сӕфабури, уӕд та ныккӕн лимоны сӕкӕр, лимонная кислота. Мӕнӕ мӕрдӕбон куыд загътам, афтӕ ма Иросы лимоны сӕкӕр алкӕмӕн дӕр цӕуы ӕви ӕрмӕстдӕр кӕцыдӕр? Сӕ фылдӕрӕн, сӕ фылдӕрӕн хъӕуы, хо, сӕ фылдӕрӕн хъӕуы. Цӕйдӕр, зӕгъ-ма, нӕ рубрикӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд? Тынг, тынг цымыдисӕй йӕм бакастӕн. Иттӕг хорз уыди, нӕ? Нӕ уазӕг та ноджы хуыздӕр, ноджы хъӕлдзӕгдӕр, зӕрдӕмӕдзӕугӕдӕр. Ацы студийы дӕ уды рӕсугъддзинадӕй барухс кодтай. Бузныг дын. Этай куыдтӕ зонынц, бахуда нӕ уазӕг. Хъӕлзӕг вӕййынц нӕ уазджытӕ дӕр. Мӕхицӕй дӕр раппӕлон дӕр. Йӕхи рӕстӕг вӕййы. Ӕмӕ цыма ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цирчы уыйбӕрц азты чи фӕкуыста, исты зындзинӕдтӕ дӕр уыдаид. Нӕ се ппӕтӕй зындӕр цы уыд? Мӕ дӕр зындзинӕдтӕ зындзинад мӕнӕ ӕрмӕстдӕр аренӕмӕ куы рахизӕд, мӕнӕ куыд гӕпп кӕныс, мӕнӕ куыд ӕвдисынц хабӕрттӕ, фӕлӕ кулисӕй фӕстӕ цы зындзинӕдтӕ диссаг. Уыдон ма Йе ахӕм бӕхтӕй сын хӕсын дӕр зонын, ахӕм бӕхтӕй ма къахӕй дӕр сӕвын дӕр зонын, ма софт сохур кӕнынмӕ, сӕмӕй циркы еднаве ахӕм, как куыд зӕгъон, иуылдӕр ӕввахсау хабар. Мӕнӕ стадионы хуызон нӕ уартӕ скъачкӕтӕ куыд сӕнсӕфта, адӕм рабадта, артисттӕ. Мӕ сӕмӕй бах бах бахъыгдара, уый хъуамӕ сахуыр кӕной. Сӕмӕй музыкӕ дӕр хъуамӕ ма тӕрса, дӕ гуыппытӕй, дӕнгтӕй, сӕдӕртӕ, куыддӕртӕ уым сӕ хабӕрттӕ фӕсӕуы. Ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыдис нӕ мӕ бауырнджын, фӕлӕ цирчы фыццаг хатт уыдтӕн Асиас. Ӕмӕ джы сбадтӕн ӕппӕты фӕстийӕ, ома сценӕйӕ дарддӕр. Ӕвзӕр дам йӕ удӕн тӕрсы. Ӕмӕ зӕгъӕм, нӕй ӕввахс чи бады дарддӕр, уыдонӕн сӕ ӕдасдзинад куыд ис гӕнӕн бахъахъхъӕнын? Ӕмбарынӕй сырды гӕнӕн ис сахуыр кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр Не бохъог, ничи бомборджи. Куыд уай афтӕ уӕд? Ерын арсатимӕ куы росанч мӕнӕ иу хатт арсатимӕ. На едӕй, на защитӕй, мӕнӕ куыд ӕфхъӕнсӕмӕй сырд мо ахизоздитилтӕм. Мӕ сасилатимӕ сподын чойзы мӕ тынг еду, нӕ тӕссаг у, тынг тӕссаг у. Е нохам охам рӕстӕг уыди мӕ бодын мӕхӕдӕг Большой Москвы цицримӕ арсы арсы тарожен чофта сахӕдӕг том трисура хойна. Ма ин арс арсу. Мороженимӕ зрительтӕ нӕ фӕси. Уымӕ зыл болагӕрсто. Мӕ нӕ хъылист уыдтой. Циркы куыст у змӕлгӕджы хъуамӕ кӕнай. Мӕ дам уыцы хъауджын да циркы уырыссаг завода тебе делать нечего. Олег, уӕдӕ адӕм та сӕхи куыд бахъахъхъӕной, цӕмӕй сӕ бон асӕуа рӕсугъддӕр, аивӕйдӕр, Уымӕн та ӕз басӕттӕ кодтон гороскоп ирон ӕвзагыл. Сӕ мӕм байхъусӕм, да? Байхъусӕм, уӕдӕ. Ӕрцыди та нӕ гороскопы рӕстӕг. Абон бирӕ сӕуӕлдӕрты нӕ разы кӕнджыстут, ӕмӕ уӕм уый фӕдыл уӕ бон зындӕр фӕкӕсджын. Кӕддӕр ӕмӕстытыл ма хъуыды кӕнут ӕмӕ рогдӕрӕй арвитджыстут уӕ бон. Ӕркӕсӕм лӕмбынӕгдӕр нысантӕм. Овен, фыркъа, архайут, цӕмӕй боны фыццаг ӕмбисы ма тыхсат, уды сабырдзинад куы бахъахъхъӕнат, уӕд пайда хӕсджыстут уӕхицӕн ӕмӕ уӕ алыварс цы адӕм ис, уыдонӕн дӕр. Боны дыккаг хай рӕдау у ӕхсызгон саутӕй, хорз рауайджысты балцытӕ, ӕрсӕвджыстыджы ног бастдзинӕдтӕ. Телец, гал. Бирӕ хъуыддӕгтӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Алкӕсӕджы йӕхирдыгонау ахсджиаг у. Ног хӕстӕ хъауджын аскъуыддзаг кӕнын ӕвӕстиатӕй. Хуыздӕр уыджын сӕйраг фарстатӕ боны дыккаг хаймӕ ахӕссын. Уыдон сыххӕст кӕнын уын баххуыс кӕнджысты уӕ бинонтӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Близнецы, фаззӕттӕ. Абон уӕ алыварс адӕмимӕ иумиаг ӕвзаг ссарын зын уыджин. Ӕнӕфӕразон стут ӕмӕ искӕй сӕстынгасыл не ввӕрсут, уый тӕссаг у быцӕутӕй. О, фӕлӕ уӕ зӕрдӕйы фарн куы сног кӕнат, уӕд ӕнӕмӕнгӕй кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнджыстут цы хъуыддӕгтӕ райдыдтат, гъе уыдон. Рак, фӕстӕмӕдзӕуӕг. Бон асӕуджын хорз уӕхи быцӕутӕй ӕмӕ ныхмӕлӕудтӕй куы бахизат, уӕд бизнесы фарстатыл ныхас кӕнын снысан кӕнут боны дыккаг хай. Бон ма бӕззы дуканитыл ӕрзилынӕн, ӕлхӕдтытӕ разындысты ӕнтыстджын, стӕй ма хъӕуы хи бахизын уӕззау куыстытӕй. Лев, домбай. Хӕдзары куыстытӕ абон разынджысты фагӕй фылдӕр. Бахъавджын цалцӕг кӕнын техникӕ, уый тыххӕй ӕрцӕуджысты ӕнӕнхъӕлӕджы хӕрзтӕ. Боны цъӕхтыл гӕнӕн ис фӕзыной цымыдисон пълӕнттӕ, ног хъуыддӕгтӕ ӕмбӕлттимӕ аразгӕ рауайджысты ӕнтыстджын. Дева, чызг, ацы бон нӕ хъӕуы хӕссын ахсджиаг уынаффӕтӕ ӕхсайы фарстатӕ скъуыддзаг кӕнгӕйӕ. Уӕ ахастытӕ фӕхуыздӕр кӕнджыстут бинонты хсӕн, быцӕутӕ баззайджысты ивгъуыд заманы. Фӕзынджын фадат балцы ацӕуынмӕ, уӕ зӕрдӕйы уын ныууадздзысты хъарм ӕнкъарӕнтӕ бирӕ рӕстӕджы бӕрц. Ӕнхъӕлдӕн, рекламӕйы рӕстӕг дӕр ӕрхӕццӕ. Гыццыл фӕстӕдӕр та амбӕлдыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут. Адарддӕр кӕнӕм нӕ афӕлгӕст. Виси, бӕрцбарӕнтӕ. Ацы бонӕй бирӕ сӕмӕдӕрты ма ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Ӕвӕццӕгӕн ныфсджын пълӕнттӕ тагъд сыххӕст кӕнын нӕ бантыстин, фӕлӕ рагон хъуыддӕгтӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнджыстут. Уӕ алыварс адӕм уын баххуыс кӕнджысты ӕнӕзивӕгӕй. Бон ма бӕззы чысыл ӕлхӕдтытӕн, разынджысты пайдаджын. Скорпион, кӕцды бирӕ цымыдисон хъуыдытӕ уӕм фӕзынджысты, фӕлӕ сӕ уайтагъд сыххӕст кӕнын ӕвӕццӕгӕн нӕ рауайджын. Уавӕртӕ се ппӕтӕй хуыздӕр нӕ вӕййынц, хатгай уӕ фӕндӕгтыл ӕвзӕрынц цӕлхдуртӕ. Фӕстӕдӕр ӕй бамбарджыстут, уый хуыздӕрырдӕм у. Изӕр рӕстӕг у цымыдисаг хъуыдытӕн ӕмӕ хорз хабӕрттӕн. Стрелец, фатӕйхсӕг. Иттӕг хорз бон вазыгджын ӕмӕ ахсджиаг фарстатӕ скъуыддзаг кӕнынӕн. Уӕ къӕрцхъусдзинад уын дӕтты фадат раст хатдзӕгтӕ хӕссынмӕ. Хорз уыджен сомбоныл ӕрныхас кӕнын хиуӕттимӕ. Козерог, цӕу, боны райдиан уыджен бӕркадджын, сыххӕстгӕнджыстут цалдӕр ахсджиаг хъуыддаджы, ӕгӕрыстӕмӕй ма ӕндӕр адӕмӕн дӕр. Изӕрмӕ ввахс ӕвзӕрджысты сӕлхдуртӕ уӕ фӕндӕгтыл. Уый та у ууыл дзурӕг ӕмӕ кӕй хъӕуы уыцы рӕстӕг схицӕн кӕнын фӕллад уадзынӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕугӕ фиппаинӕгтӕй уӕхи хизут. Водолей, дондзау, ӕнхъӕлмӕ уӕм кӕсы уӕззау бон. Уӕ алыварс адӕм уӕ иппӕрд кӕнджысты уӕ хъуыддӕгтӕй сӕ фарстатӕ ӕмӕ курдиаттӕй. Ахсджиаг у хи бахизын быцӕутӕй. Балцытӕ гӕнӕн ис ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ ма ацӕуой. Ӕмбӕлджысты уыл ӕнӕзӕрдӕмӕзӕугӕ саутӕ, стӕй ма тӕссаг у исты фесафынӕй фӕндагыл. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ! Бон афтӕ ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ ис гӕнӕн ӕмӕ йӕ арвитат ӕнкъард зӕрдӕйы уагимӕ. Негативон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнджысты ӕнӕзӕрдӕмӕзӕугӕ саутӕ ӕмӕ быцӕутӕ. Ацы рӕстӕг уӕ ахаст куы фӕиват сӕрдмӕ, уӕд уӕм бон фӕкӕсджын рогдӕр, уымӕн та уын баххуыс кӕнджысты уӕ алыварс цы хъӕлдзӕг адӕм ис, уыдон. Нӕ гороскоп уыйадыл йӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, ныр та уал бакӕсӕм нӕ рубрикӕмӕ. О, райсом хорз, нӕ зынаргъ адӕм! Абон сымахимӕ ныхас кӕндзыстӕм сылгоймаджы ӕнӕниздзинады фӕдыл ӕмӕ ӕрлӕудзыстӕм ахсджиагдӕр проблемӕтӕй иуыл, кӕцымӕ хауы ӕнӕзӕнӕг ӕмӕ ӕнӕцот бинонты тыххӕй, бесплодие кӕй хонынц, уый. Ныр рӕстӕджы уый у тынг ахсджиаг проблемӕ. Куыд рабӕрӕг вӕййынц сылгоймӕгтӕм стӕм хатт нӕлгоймӕгты хсӕн дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады иугондмӕ гӕсгӕ ӕнӕцот ӕмӕ ӕнӕзӕнӕг бинонтӕ Уӕрӕсейы сты цыппӕрдӕсӕй 25 проценты онг. Бирӕ фактортӕм гӕсгӕ кӕцыйы фӕдыл сылгоймагӕн йӕ бон нӕ вӕййы басывӕрджын кӕнын ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ сылгоймаг дохтырмӕ фӕцӕуӕг уа, гинеколог кӕй хонынц, уый. Арӕхдӕр. Фыццаджыдӕр дохтыр фены сылгоймаджы креслойы, сисы дзы анализтӕ ӕмӕ йӕ арвиты иртасыны бынатмӕ. Кӕд дохтырӕн йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы ӕмӕ гуырысхо кӕны исты ӕвзӕр низыл, уӕд дохтыр биопсия сисы зӕнӕгдонӕй ӕмӕ йӕ арвиты иртасыны бынатмӕ. Уый фӕстӕ дохтыр ӕнӕмӕнгӕй сылгоймагы хъуамӕ арвита ультразвук скӕнынмӕ ӕмӕ ультразвукы заключенимӕ гӕсгӕ ӕмӕ анализты заключенимӕ гӕсгӕ кӕд сылгоймагмӕ патологи нӕ рабӕрӕг вӕййы, уӕд дарддӕр сылгоймагы арвитынц туджы анализ раттынмӕ гормонтӕн ӕмӕ гистеросальпингографияйы, цӕмӕй феной, кӕд мыййаг зӕнӕгдоны хӕтӕлты исты проблемӕ кӕнӕ патологи ис. Ис ма ахӕм низ, синдром Ашермана-йы хонынц, ӕмӕ зӕнӕгдоны фӕзыны спайкӕтӕ. Рабӕрӕг вӕййы куыд ультразвукӕй, афтӕ гистероскопияйы дӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын цалдӕр ныхас профилактикӕйы тыххӕн дӕр, уый тыххӕй ӕмӕ уый у ӕнӕмӕнг. Сылгоймагӕн проблемӕтӕ куы фӕзына, уӕд фыццаджыдӕр хъуамӕ дохтыры сбӕрӕг кӕна ӕмӕ йӕ афойнадыл сдзӕбӕх кӕна куыд бактерион инфекцитӕ, афтӕ судзаг рыст дӕр воспаление кӕй хонынц, уый. Гигиенӕ дӕр хъуамӕ кӕна, ӕнӕмӕнгӕй тамако ма дыма, карз нуӕзт ма нуаза ӕмӕ гуырыдкондмӕ дӕр кӕса. Обследованиты фӕстӕ дохтыр хос рафыссы сылгоймагӕн. Стӕм хатт рафыссы консервативон мадзал у гормоналон хостӕ, кӕдон хонынц уыдон. Кӕд уыдон нӕ баххуыс вӕййынц, уӕд бирӕ хатт сылгоймагӕн фӕхъӕуы скӕнын операци. Стӕм хатт уый кистатӕ куы вӕййы сылгоймагӕн, уӕд миома, эндометриоз, полиптӕ ӕмӕ иннӕ проблемӕтӕ. Кӕд операцийы фӕстӕ дӕр сылгоймагӕн нӕ фенцондӕр вӕййы ӕмӕ мӕ басывӕрджын вӕййы, уӕд уый фӕстӕ ис ахӕм репродуктивон технологитӕ, кӕцыйы фӕдыл сылгоймагӕн йӕ бон вӕййы басывӕрджын кӕнын. Идар, уӕллӕй, тынг хорз гороскоп рауад, рубрикӕтӕ уымӕй хуыздӕр нӕ зӕгъдзынӕн, фӕхӕрам уыдзынӕ. Нӕ студийы ис цирчы архайӕг Танделаты Олег, уый дӕр ма зӕгъӕм, кӕд мӕ ныртӕккӕ чидӕр райдыдта кӕсын, уӕд. Ӕмӕ ды бирӕ рӕтты уыдтӕ, бӕстӕты, Уӕрӕсейы къуымты нӕ, фылдӕр, зӕгъӕм, дӕ зӕрдӕйы цавӕр балц баззад? Фылдӕр мӕ зӕрдӕйы баззади зӕххы иннӕ къорийы рдыгӕй уыдтӕн Маврикийы. Ӕз дӕр уыдтӕн, Сунжӕй дӕр уыдтӕн, уӕртӕ йыл ходты дӕр уыдтӕн. Тынг у, тынг рӕсугъд бӕстӕ мӕ фестӕм уым. Уым Маврикийы сте, уымӕй ӕз фыццаг хатт кастӕн циркмӕ, уӕд бахаудтӕн Францимӕ. Фыццаг азы. Уый зонынмӕ дӕм фӕдзырдтой. Хъантемыратӕ. Уый Хъантемыратимӕ райдыдтай кусын Францийы, нӕ? Фӕлӕ мӕхи къордимӕ ацыдӕн Италимӕ. Мӕхи къорд куы скодтон. Хаусе фестиваль фыццаг хатт уыдтӕн, джигиттӕ фыццаг хатт мӕ ныр фӕхуыдтой. Мӕ уырдӕм сӕмӕ куы хъавыдтӕн, мӕ мӕ зыдта йӕ президент Фабио Монтико. Мӕ мын афтӕ Олег, Олег, я, говорит, для тебя делаю, хочу сделать, саразын дам дын арена. Дам куыд хъӕуы. Сӕрмагондӕй дӕуӕн? О, мӕнӕн ӕй сарӕзта фыццаг джигиттӕ моходыстӕм мӕ къорд. О, мӕ уӕд мӕ фыртыл, мӕ кӕстӕр фыртыл сӕди Артурыл, форостазыл сӕди лостаз сӕди куыддӕр. Мӕ фестивалмӕ бахаудтӕн, мӕ уыди президент фестиваля, ну, зӕронд лӕг уыди уӕд. Уӕд ыл сӕди 85 лет. Ӕстай фонд азыл сӕди уӕд. О, мӕ Фабио Монтико хасы зӕронд лӕг сыстади. Артур гыцъыл, мӕ гыцъыл лӕппуйы куы расиади, сыстади. Мӕ иу лӕмги ӕмзагъд кодта, мӕ уымӕ гӕсгӕ иу дӕр сыстадысты. Мама все Фабио базыди фыццаг выступление фӕстӕмӕ дам фантастика, ма что за фантастика. Ӕхсадӕмаг да федтон, фыццаг хатт слӕвыди, Артисттӕм лӕугӕ ӕмзагъд кӕны. Ой, фыццаг хатт дӕ фырт дӕр рацыд равдыстмӕ, нӕ афтӕ зӕгъӕн ис? Кӕстӕр, о. Хистӕр дӕр куыста, о, Арсен. Ис дын ӕртӕ кӕстӕры, нӕ? О, бахатыр кӕнут ӕртӕ Ӕртӕ кӕстӕры, дыууӕ... Гыцъыл ловдас сӕвӕрын. Уый нӕ архайдзӕн, ӕвӕццӕгӕн, Куыд дӕ фӕнда, цӕмӕй архайа цирчы ӕви нӕ? Нӕ, шахматтӕй хъазын. Уым дӕр бӕхтӕ Уым дӕр бӕхтӕ ис. Бӕхтӕ ис. Ссардта уӕддӕр афтӕ. Диссаг фыццаг фыццаг асадын шахматтӕ вӕййы бӕхӕй. Саг? Бӕхӕй сӕвӕр. Вӕччигӕн сӕ туджы бинонты зӕгъгӕ ӕндӕра. Дӕ хистӕр фырт ныртӕккӕ ды кӕм куыстай, ды цы къорд скодтай, нӕ, Арсен, уым разамонӕг кӕны, афтӕ зӕгъӕн ис, нӕ? Дӕхи бафӕндыд афтӕ, ӕви йӕхи фӕндыди? Ныры рӕстӕджы закъон офтӕ, офтӕ журын ӕмӕ раздӕри куыд уыди, е низ куыст нӕ, е временный простой хуыйны. О, мӕ мын хицауад зыдтой, мадам, гӕнӕн нӕй мӕ уйтон, куыст нӕй мӕ уйтон, кӕм сты артисттӕ. Мадам гӕнӕн ис мадам дӕ фырты дӕ бӕсты сывӕр. Мӕ мӕ фырт уджи уыдӕджын чи уджин. Мӕ же мӕ фырты хицауӕй сывӕрын кодтон. Мӕ ернау вӕййы мӕ хойы лӕппу дӕр уым и, мӕ хӕрӕфырт дӕр уым кусы Азӕмӕт Богатӕй. Уый дӕр сахуыр кодтон, акодтон ӕй, 16 сӕдими акодтон, ме сахуыр кодтон, мӕ йын дӕр уым кусы. Йӕ сорды пълан аразынц, мыстӕрцы хорзи, Мӕскуыйы кусынц, йын сӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Фӕллойгӕ дӕр кӕныс, фӕлӕ сын афтӕ зӕгъын, нӕ фӕллойгӕ никуы нисы. О, нӕй. Уый архайынц Большой цирк. Большой Московский цирк. Большой Московский На проспекте Вернадского. Дӕ астӕуккаг фырт та нырма нӕ бафӕндыд? Астӕуккаг фырт гыццыл галиугонд дӕр у. Фыдуаг у, нӕ? Фыдуаг у. Нӕ дӕм хъусы. Уомӕ фӕсивӕд ӕстымӕ сӕ цыдӕртӕ фӕнды, куыддӕртӕ ма босыди строительный ахуырмӕ, уомӕ техникум фӕси, хорз ахуырӕй фӕси техникум сте, ГМИ-мӕ бацыдин, ГМИ студент у. Мӕнӕ кӕй кой кӕнӕм, Артур, уый афтӕ загъта, мӕн дам фӕнды суӕвын амайӕг, ома строитель, ӕмӕ дам мӕ фыдӕн хъуамӕ самайон цирк. Ахӕм диссӕгтӕ, ахӕм бӕллицтӕ. Науи дӕ фӕндид, цӕмӕй дӕхицӕн уаид, стӕй кӕм? Бӕргӕ мӕ фӕнди, фӕлӕ йын куыд ӕй зӕгъон? Куыд рауайдзӕн афтӕ? Ныры рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йын уавӕр куыд у, мӕнӕ уӕхӕдӕг ӕнӕ зонут сау бӕстӕлы. Мӕ гыццыл бӕстӕ куыд ӕрсабыр уаид, уӕд хорз уаид бӕргӕ. Ныртӕккӕ мӕм нӕуи исты пълӕнттӕ ис, ома дӕ фыртмӕ искӕдӕм ӕндӕр горӕттӕм фӕцӕуын? Кӕсы фырт мӕ хистӕрмӕ Остапко. Бӕхтимӕ чи архайы, бӕхтимӕ. Чи цы Нӕ, нӕ, уый дӕр мӕн мӕнмӕ куыд куыд ӕй зӕгъон, Уӕнгӕ нӕ фӕлӕ мӕ ӕфсӕрмы кӕны, фӕлӕ йӕ мода зӕгъы, цыдӕртӕ фӕсуры. Бафӕлладтӕн дам цыдӕр. Ну, гыццылӕрынмӕ, мӕнӕ фылдӕр обырди бӕхы бынты. Орсин хистӕр остожидеройдта гуыбыны быны бӕхы мӕ уый рекордӕй схоны, сӕрӕмут хаушитъю кӕны бӕхы бынтӕ быры мӕ ин вӕййы офта иу программӕйы программӕ схонӕм циркы мӕ вӕййы 115 представлений куыддӕр ӕфлон 125 представлений дӕр бакусӕм мӕ хиолхотто бырын нӕ хъӕуы иу иу программӕйы мидӕг мӕ уый та вӕййы азӕй азмӕ фылдӕрӕй фылдӕр вӕййы мӕ фӕллойгӕ дӕр уыцы къухтӕ сӕ кусынц мӕ уый дызӕн у о Афтӕтӕ. Иу ныхасӕй цас нӕ цымыдис цаутӕ вӕййы, цас зындзинӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ дзурыс, уыцы зындзинӕдтӕ. Америкӕйы ирон сылгоймӕгтыл куыд фембӕлдтӕн, уый та. Уый та диссаджы цау уыдаид. Нӕ, Америкӕ ирон. Ныртӕккӕ бирӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр. Нӕхи фӕсивӕд, нӕхи лӕппутимӕ ахӕм имӕ гастролтӕ фӕхуыдтой нӕ уырдӕм, нӕ бӕхтӕ, нӕ ӕндӕр ӕмӕ нӕ нӕхӕдӕг. Можестӕм, бакуыстам ма. Стезен осам брайдан бич хойны хави хавше уенгел. Мана кинонывты дӕр фехъусӕн райдан бич, зӕгъгӕ. Хинкали там это юда уруссаг уруссаг район. Ма фашам ныхос кӕнӕм Адам куыд сӕм софта, чи офта сӕ, чи офта сӕ, ма сӕм ныхос кӕнӕм Игуысыл охостыстам гыццыл, офта гыццыл фӕстӕрдӕр фӕкостам, ма кӕсмӕ дыууӕ сылгоймаг слич, ма хъӕр кӕныс, Лӕппутӕ, лӕппутӕ, лӕуут ма, ирӕттӕ дам стут. Морте фӕкуыдтон мӕзӕн, хуысопты хезӕн, ирӕттӕ стӕм ху, мӕзӕн то согурут. Мохтом ног ирӕттӕ стӕм. Уӕлдайдӕр ногирӕй. Мӕзӕн ногир ордасыр хаста мӕнӕ. Мохтӕй, мӕнӕ дам куыстагурӕг стӕм, мӕ арги мохтар куыскӕм стӕм, Ма ссардтой куыст куысты. О, мӕнӕ дам сдар куысты ссардтам, мӕзӕн, мӕ дам смохтам шыкун, мӕзӕн мохтом мӕнӕ циркы кусӕм. О, уӕ сӕрӕнбон бирӕ. Олег, гӕнӕн ис мӕнӕ уыдон дӕр кӕсын салӕмттӕ уын ӕрвитӕм ногираг хорз сылгоймӕгтӕ. Уӕ кой дӕр ракодтам ацы студи. Иу ныхасӕй стыр бузныг дын абон нӕ студийы кӕй нӕ рӕстӕг афтӕ къуындӕг у, ӕмӕ та нын режиссертӕ фӕзӕгъынц, уӕ рӕстӕг фӕвӕййы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ис нӕм цавӕр рубрикӕ райсомӕй? Арфӕтӕ. Арфӕтӕ. Кӕд дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн исты рӕсугъд арфӕтӕ ракӕн. Мӕнӕ хӕс камерӕмӕ кӕсгӕ цыппӕрӕм камерӕ. Ӕппӕты сӕрӕмон дӕр бирӕ уӕд, уӕ кӕстӕр хурӕфсӕст ут. Алы бон дӕр хуыздӕр куыд уа, уый хорзӕхӕд. Афтӕмӕй уӕ кӕстӕрты хурӕфсӕст ут. Ӕппӕты сӕрмон дӕр бирӕ уӕд. Ермахан дӕр абон нӕ райсомӕй афтӕ хорз райуад. Нӕ иу равдыст нын иннӕмӕй хуыздӕр вӕййы. Бузныг дын. Стыр бузныг. Цы зоныс, хъуыдытимӕ баззадтӕ мӕн Америкӕйы суынгы кой скодта тӕхуды зӕгъын уырдыгӕй сӕумӕрайсом эфир рауаздӕр райсом хорз Ирыстон. Куыдтытӕ фӕнды фехъуыстай? Мӕн Евгений. Хуыцау зӕгъӕд. Сыххӕст уӕд, бузныг. Бузныг. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Зӕрдӕ дарӕм, махӕн куыд ӕхсызгон уыд, афтӕ сымахӕн дӕр. Идар, куыд фӕзӕгъынц сӕрды тыххӕй, зоныс ӕй? Сӕрд, дам, чысыл сӕрд у. О, базыдта йӕ. Хер нӕ равдыст дӕр афтӕ чысыл цард у. Алинӕ, абон цыдӕр сентименталон дӕ. Ма зӕгъ ӕмӕ мӕ мӕстджынӕ Тауытты Арсенимӕ равдыстытӕ куы уазай, уӕд? Уый дӕр о, Арсенмӕ ма фехъусӕд, фӕлӕ ма сӕрды фӕстагмӕ кӕй райдыдта, ууыл дӕр ӕнкъард кӕндзынӕн. Алина, дӕхи девиз дӕ айрох. Хъӕлзӕгдзинад куы тауӕм, ма ӕнкъард кӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, цин кӕнут, сӕрдӕй ма цы иумӕ баззад, ууыл. Ӕмбӕлджыстӕм нӕ иннӕ равдысты ӕмӕджы ӕнхъӕлмӕ кӕсын Ольга Земеровамӕ. Маммӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсы Тауытты Арсен. Ӕмӕ фендзыстӕм, чи хуыздӕр сарӕхсдзӕн, уый. Хорз райсомтӕ уе ппӕтӕн дӕр! Цомма ныхас кӕнӕм уыцы хабарыл. Стӕй музыкалон номер дӕр, да? Куыд вӕййы, афтӕ. Мӕхецӕн дзӕбӕхӕй цардтӕн, ӕнӕ сагъӕс, ӕнӕ маст. Сӕумӕй айдӕнмӕ кастӕн, се рӕсугъдӕй мӕ бакаст. Дӕуӕн ӕвинӕгӕй, дӕуӕн ӕзонгӕй, сабургай цудӕй мӕ цард. Ӕнӕгъазгӕй, ӕнӕходгӕй некӕд рацудтӕн идард. Каппа-суппӕй сабургай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабургай, дӕхе бауарзун кодтай. Каппа-суппӕй сабургай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабургай, дӕхе бауарзун кодтай. Солонгачина балаковкой базылтай мӕнӕ цӕсгон. Ачы устыр гъастиванга некӕд ма дӕ фӕууидтон. Ирон цагъди устур хъаурӕ, ирон кавди устур нефс. Дӕ бӕрзондмӕ кондгин гурӕ, кафгӕй чи дзӕбӕх хӕссис. Каппа-суппӕй сабургай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабургай, дӕхе бауарзун кодтай. Каппа-суппӕй сабургай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабургай, дӕхе бауарзун кодтай. Дӕ уӕздан цудӕй, дӕ дзурдӕй, мӕ зӕрдӕ мин батавтай. Сабыргай мӕнӕ мӕйы дзулгӕй кафынмӕ мӕ рахуыдтай. Мӕнӕ зелӕн кавди медӕг, мӕнӕ царди баеуан, мӕнӕ сберӕн цӕнӕзӕнӕ устур бийнонтӕ исан. Каппа-суппӕй сабыргай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабыргай, дӕхе бауарзун кодтай. Каппа-суппӕй сабыргай, мӕ зӕрдӕ мин байстай. Каппа-суппӕй сабыргай, дӕхе бауарзун кодтай. Каппа-суппӕй сабыргай, царди нӕдтӕбӕл цӕуӕн. Каппа-суппӕй сабыргай, устур бийнонтӕ исан.